الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oway, tano so Allah a pakamararangay tano a giyangkaya kiyatimo tano. Maloy o Allah subhanahu wa ta'ala a pd ko manga amal tano a mapnd a katalingoma tano sii sa alongan a maori. Igira lagid aya a oras na aya so masambi na toraton. Ino ako bo dn gaganat ka para di ko man aya, ako toraton rkano. Giyangkaya kiyatimo tano na galbk aya di kagrabitan. Langon a psowaan a galbk na palaya kagrabitan inonta bo a giyangkaya kapaganad sa ilmo. Ini kagrabitan. Antonaa i dalil tano? Ka kailangan a adn a dalil. Antonaa i sii maana a giyangkaya gomiraduate sa college, na gomiraduate sa masteral, na gomiraduate sa doctorate. Na antonaa i nan? O. Amay ka adn a masandok na ipakaiza iyan. Di na ba kano di so blaw. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gowani a mabaloy a nabi. Iniresoon o Allah subhanahu wa ta'ala, initoron iyan on so Qur'an. Na kna ba miyakaisaisa mitoron. Miyaka-23 ragon na itoron o Allah. Paganay-paganay a toron sa wahi, o makadn sii sa giyangkoto a palaw, di skaniyan di mamimikiran o antonaa on i giyompiya niyan sii sa giyangkoto a btad iran, aya btad iran na tanto dn ko mabibinasa so kapphagingd. Aya bo dn a galbk o manga dato na di nggogobata. Pitharo o Aisha a kiyatalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko btad ami, sii ko makapantag ko kapakabangon sa walay na pat soson. Paganay on a tig iyan a sosonan, na giyangkaya miyailay iyo a kapakabangon sa walay. A so dato na pphanoksama niyan so warisan o pngaromaan iyan. Ikadowa tig iyan ka sosonan, ikadowa go ikatlo, ka di sa makasapolo na aya na bontal iyan a giyangkaya manga klak. Ikapat on ka sosonan, tabiya rkano sa makasapolo, na opama ka pmranaw a piyapiya, na kapamowan. Ka so mama na amay ka mapikir iyan a kabaya iyan a mbawata sa maitm, na tig iyan a gari na sii ka pasipegiga sa giyangkanan a takoroni taman sa di rka lompas. Na ino a tig iyan ka lompas rka na baling ka bo sa walay o. Ka an masigurado a mbawata tano a takoroni. Mbarang-mbarang a awid a akal na giyangkoto i so Nabi sallallahu alaihi wasallam na somisibai sii sa giyangkoto a palaw a di mamimikiran. Miyatalingoma o Jibril taman sa giyangkoto iyan. Sa taman a tig o Nabi sa miyagdam akn a lagid ako o khadaan ako sa napas. Fa arsalani. Na biyogaan ako niyan. Oriyan iyan na kiyaptan ako niyan man a tig iyan so roman. Hatta balagha niyal jahd. Taman sa aya maana niyan na di ako pakaginawa. Miyakatlo niyan oto manggolawla ka aya maana niyan na so wahi a itoron rka na tanto ko mapnd. Ago para niyan magdam a giyangkaya miyaolawla na kna ba initagilpn a kapiyor. Ka amay ka miyapikir iyan sa giyangkoto a kapakapn sa palaw na ba ino ko bs kitagilpn. Ino oto aya maana niyan na pkapasapasang o Jibril. Oriyan iyan na mitondotondog dn a giyangkoto a wahi, aya polimposan a initoron o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah." Suratul Baqarah. Kalkn iyo so gawii a kapmbalingan iyo sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. So manga mufassirin, adn a gomiraw a initoron oto sa aya lamba a diyalk o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pito gawii, adn a gomiraw siyaw gawii, adn a gomiraw 11 gawii. Khakaraniyan oto. Aya dalil, na aya maana niyan na opama ka kowa ta giyangkoto a pito gawii, odi na 11 gawii, na kowa niyan manabi so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irsik on so Qur'an, na aya kiyablag on o Qur'an, na aya maana niyan na 10 gawii a lamba sii ko doniya. Maana oto a so kapphaganad, di kapaganada sii sa giyangkaya agama tano a di pagranditan. Kaya dapat na skaniyan a Nabi sallallahu alaihi wasallam na itoron sa makaisa na miyapasad. Na mampan roo na pimbabayto on, madakl a ongangen, itoron oto pimbabayto a, na pd oto sa ongangen. Na amay ka giyoto so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sktano manga di a manga Mranaw. Aya na bo sa giyangkaya Mranaw na kiyarayaan na kiyanilodan. Ogaid na ipkhamoon sa mambo a maoma so mosim a powasa, na minimoray sakn dn so pakay so ipagisa rakn. Ka aya bo dn a pkhakasokasoy so ipagisa, na di dn khatanodan o Mranaw, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Opama manga kiyarayai na kiyalilodi, na di bo kapakaiza na, pzalid man so pakaiza. Katii inisira sii ko miyapos a powasa. Na pinggolawla ngka pn na da ngka pn memorize, na da ngka pn katanodi. Mapasang. Na giyoto i pnggolawla. Ino tano i tero aya maana niyan na ibalak rka. Irap na ko aya maana niyan na sii ka dn pkhabalak sa manga lala niyan. Alhamdulillah, ino maka niyan, aya maana niyan, inikomosiyan rka, misogoyan ka. Minitext rka, minitawag rka, na igira ko na ating-ating a masa ini a manga lala na miniisir rka na sogo so pakaiza, pakaasa. La ilaha illallah. Iya, iya. Aya maana niyan na pagingkarijin tano a manga ginawa tano ko di katondog ta sa giyangkaya a agama. Di tano ron pakagraduate, ka opama ka so kandagang, so kapangndao, oman dn aya maana niyan taman sii ko manga doktor na oman dn ragon, na adn mambo aya maana niyan na pagandn iran a di iran di katimotimo a ipagomang ko so aya. Na sktano i dapat a makapsomikn, sktano i dapat aya maana niyan na makapnaka sa kapphangndao tano sa giyangkaya a agama tano. A giyangkaya a agama tano a agama Islam na aya kalbihan iyan na paganadn ka, Allahu Akbar, walillahil hamd. Aya kiyaaloy sii sa, aya maana niyan na tig o Nabi, tig o Abu Hurairah, tig o Abu Hurairah. Na so kapamamakin'g ka sii ko satiman a ayat, odi na hadith, rad sa opama ka makin'g ka golalan ka. Mapiya rka oto di so kapsambayang ka sa sonat a 100 rakaat. Madakl a ino siya, di ba giya hadith a aya, siguran. Aya maana niyan na giyangkaya kapamakin'g ka sii ko agama, na aya pontos on na so kinggolalan on, a kna ba ini manga ideology. Adn bo isa ko manga sahaba, di ba tano na so ngaran iyan, miyaawid iyan a akal o andamanaya i kinggolalan iyan sii ko miyan'g iyan a ayat. A taman imanto a tig iyan na da akn dn magaga o ba akn miyaplay. Inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Suratun Nur. Wa idha qila lahum irji'u, irji'u. Aya maana niyan na amay ka mbisita kano sii ko manga ginawa iyo, manga lolot iyo, na tharoon iran rkano a maoojor kami na kasoy kano, na mbalingan kano sii ko manga walay niyo. Dhalikum khairun lakum. Kagiya oto i mapiya rkano. Antaa manga di pkhabaga rktano ron? Gonga sa kiyapoon na somiyong ka sii sa giyangkanan a manga lolot ka sa Laguna, Bulacan, Tarlac, initangkd iran rka giyangkoto a paitaw na aya maojor kami on. Ba da tig ka inipoon imanto na di ta dn giginawa. Na giyangkoto a sahaba na di niyan di, aya maana niyan na panamanamaran a o ba bo adn a tig iyan a matoon akn a ginawai akn a golaola rakn. Kna akn makapaginay aya. Da dn a ba niyan. Da dn a ba niyan. Giya i a kapganada tano sii ko agama tano na aya kiyaaloy sii sa hadith. Sadn sa taw a kadn iyan a giyangkoto a lalan, yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Pagdgdg iyan a hadith a miyaaloy ron na so Imam At-Tirmidhi. Aya katharo i Ibn Mas'ud, Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadn sa taw a kadn iyan a giyangkoto a lalan, aya kiyaaloy na pmbaloy iyan a giyangkoto a sowa sii ko agama na pmbaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a pakasold iyan sa sorga. A kagiya aya kisold sii ko sorga na so ilmo, ko sangkano a simba, so ilmo a minisabot tano sa giyangkaya a agama tano. O, imoto, kna ba giya i pamagosay tano. Matag bo dn anan pamakasan. Amay ko na inisanda tano, ini a moderator, a tig iyan a tonaa ini a napakisasang na salakaw aya piyamagosay niyan. Ago amay-amay na aya maana niyan na tig iran a mataan a aya siya ni maka so mayat na kapita na mayat na pagagabi. Na angkano di lokota, ka-transferan tano a giyangkaya maana niyan na pamagosay tano. Aya pamagosay tano na giyangkoto a sifat al-firqah an-najiyah. So kon so manga sipat o lompokan a makalilibre, odi na lompokan a miyasabt. Kiyaaloy sa hadith na lompokan a tatabangan. Firqah najiyah, kiyaaloy sa hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-jama'ah ma ana alaihi wa ashabi, at-ta'ifah al-mansurah. Giyangkanan aya maana niyan na miyaaloy sii sa hadith. Giyangkaya topic, mawdu' a pamagosay tano na miyakapiyapiya ini. Aya paganay ron a kapiya niyan, sii ko kabobowan i sabot na apiya ko ano man a giyangkoto a sifa, a kagiya so al-firqah an-najiyah na sipat anan, kna ba anan ngaran. So lompokan a makaaapas na kna ba anan ngaran ka sipat anan. A sadn sa masipat iyan na miyapd on, na miyakasold on. Ka kna ba ini ngaran a parti-parti a na pakamembro ako niyo ron. Ka asar a mamembro ako ron na miyapd ako ron. Kagiya ini na sipat. Angkaino sipat? Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ana alaihi wa ashabi." Sii ko inigoris akn a lalan ago so, aya maana niyan na manga sahaba ko. Na go poon sii sa giyangkoto a minigoris na miyasipat ka miyakasold ka on, na miyapd on. Giyoto i aya maana niyan na sabot akn. Aya kapiya giyangkaya topic tano, na sktano aya, aya maana niyan na magiza o Muslim, baragama sa di baragama, magiza o kafir, odi na kna a Muslim, ago so Muslim, na aya na ongaya tano na so katodaya sa giyangkaya doniya na sampay sa alongan a maori. Ba dn so di makambidabida so panamar, ba dn so pkhalipati iran so sabaad, pkhalipatan iyan a aya ipthogoda sa giyangkaya doniya, sampay sii sa alongan a maori, na giyangkoto a inigoris o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ontol a lalan, da sanin-sanin iyan a pangimbenar, benar a kepit, taman sa ron tano ron pakayasisay. Aya sa hadith. Aya hadith iyan o Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Tig o Nabi sallallahu, tig iyan a, so tig iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na somiyorat, gomiyoris sa sii dn miyokit sa giyangkaya lima niyan. Na kagiya ko makaboris na tig iyan a, giya i so lalan o Allah subhanahu wa ta'ala a matito. Oriyan iyan man a gomiyoris sii sa giyangkaya kawanan iyan ago lima niyan. Na tig iyan a giyangkai na manga lalan ai a oman i lalan na adn a lompokan on a komakadn on, a oman i lompokan on na adn a matatago on a Iblis a di niyan pitharo a taw a giyangkanan a matatago san a manga lalan. Na sii kano a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkaya goris a matito. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh. Mataan-mataan a katii so lalan a inigoris akn na onoti niyo. A giya i lalan a matito. Aya tano pn a siran o antonaa on i manga dadabiyatan iran, antonaa on i manga sipat iran, ka panamanamaran tano, opama ka makowa tano, opama ka masipat tano, na miyakasold tano ron. Aya kon a paganay ron na skaniyan so kapagiltizam. Al-iltizamu bi manhajin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi. Skaniyan so katomangkdi, kapdkat sii ko inigoris o Nabi sallallahu alaihi wasallam a lalan, okit sa giyangkaya agama ko kabibiyogiyan pn. Oriyan iyan na sii ko manga sahaba ridwanullahi alaihim jami'a, so inigoris iran a lalan na aya tano pthogon skaniyan so Qur'an ago so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya katharo iyan na, "Taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma, al-kitabu was-sunnah." Kiyaganatan akn rkano so dowa timan a shay, amay ka kdg niyo na di kano dn madadg oriyan iyan. Skaniyan so Qur'an ago so hadith a Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na mamagis tano. Walang personalan a tig o Tagalog. So makapantag sa giyangkaya Qur'an. Kabnar tano o Qur'an na lima. Isa tano a manga ginawa tano, anda tano matatago sa giyangkaya lima. Amay na initharoa tano o Nabi na di tano dn, amay ka kapantag tano, na amay ka da bs aya masasakot tano ron. Paganay ron a kabnar tano o Qur'an na so kapamamakin'g. Aya taman a kapamamakin'g tano. Amay ka da miyawapat o di na di tano dn na pakatotokaran sa Yasin. A marigrig. Aya bo siya kapatotokaran o Qur'an, amay ka na di tano dn. Amay ka adn a sosolakan, na giyoto i kapatotokaran sa Qur'an. Ba amay ka adn a transferan a ba bo walay. Kapamamakin'g so Qur'an a kaimbo sa shaytan. Da makaharap so Qur'an amay ka ba giyoto bo i kapatotokaran. Walang personal, ino tano na ino tano sii so ino, ino tano makapagpuro, makapagpuro tano, kadi, na bagian ni, o aya Ikatlo, na aya taman a minimemorize tano sii sa giyangkaya Qur'an. Pamangnin tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, palaya tano makasold sii ko sorga. Na aya manga pangkatan a di iran kapakapmbidabida o makasold sii sorga, na so mimemorize siran ko Qur'an. Aya kailangan sa hadith na, "Iqra wartaqi warattil." Batiya ka na plagalagan ka on, makiporo ka, a mataan-mataan a aya dn a polimposa a da na ta sii ko sorga, na so kaposan a ayat a kabatiya. So Fatiha na pito ka ayat. Aya ta bo memorize na Fatiha. Oriyan iyan na Qul hu, pira ayat o Qul hu, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Ogaid na mimemorize siya, sa taon iyan. Ikapat, tadabbur, so di ron di kaproboroboda. Na maproboroboda ka, miyakalidas iyan. Na tabi sa manga sakolo. Kapakay makalidaw tayo, ito ko mapikir na kalima na malo ako niyan ng dugay. Rilai ako nga, sino lang naman. Uba na kaya na sino. Na, alhamdulillah. Rilai na sa manga sino. Na so ako, ako sa tao, ako sa pangyawan na, kaya wala pa kapagpuna. Di pa ako tapos sa manga sino. Na ikalima na so minggolalan on, giyanan i kapnark tano o Qur'an. Na andamanaya i kapamondas o Qur'an na amay ka aya bo a minggolalan on, na mama so leksyon, a pmbanong so Qur'an, o na sapaan iyan. Aya to ko na nagmulay ko sa pera. Sisapa aya taw na da a ba gatoon a bisapa a Qur'an. Ya Karim, mabisa. Na inizaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kiyabaloy sii ko hadith o antonaa i pira i minimemorize tano sii ko hadith. Ami akal bo, bo, akal lagi na Imran, katoto iyan sa basa Arab, na matay na dalil. Lapiya na kaon, antonaa i di ko kalawan sii dalil ai. Di tano katawan o piyamanggola a totol o katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i pangni a sipat. Na panamanamaran tano i golalan tano. O di tano i golalan, na ba tano i golalan, giya tano i golalan, pamamosay. Sasatiman na ba di sana. Na, pkasingan akn sa kalo, ano di ko toda. YouTube, ira lagi di oras, pura toda ta. Ikadowa, na so siran oto a lompokan a miyamaapas, firqah najiyah, aya btad iran, aya sipat iran, na so di pagayon iran, na sii ran di pagndod, na sii ran di mbalingan ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ibtad ko kaporo o Allah a tig o Allah ka di siran dn mabaloy a komplito a miyaratiyaya. Taman sa di iran ikokom ko pangalatalata iran. Sii ko aya maana niyan na di iran pphakaroan a giyangkoto aya maana niyan na sogoan o agama. Oriyan oto na kna ba rogo. Na da a ba iran maodang sa giyangkaya manga pangosongan iran a sangkaan sii sa giyangkaya. Giyanan i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na magay tano sa aya maana niyan na marayag a ibarat. Magogo a ibarat. Di tano aya maana niyan na lomapak sa salakaw, kamay-kamay sa salakaw aya maana niyan. Antonaa onon a manga dai i kowaan ta, i kokom ta sa ginawa ta, amay ka di ta mipagayon so bala ta sa tapa, si Mister and Missus. Sa giya aya maana niyan na kapmbagay ko tamok. Ago so bibiyag siran na salakaw mambo a kapmbagay ko tamok. Opama ka so bai na anak a mimilikan iyan a rk iyan dn oto, na da ba siya makakontrol ko property, di ba so dato i so dato. Ogaid na opama ka so dato na talak iyan so bai, na adn a kabthowan sa mut'atun nisa. Adn a tibgay a aya maana niyan na pamamagayan o mama a ipphapakapiya a ginawa a giyangkoto aya maana niyan na giyangkoto. Na aya kaawat tano sii ko agama na golaola ka oto, ano iniblag ka. Na so oway ka di ka sii aya maana niyan na pamamagayan. Aya iniblag o agama na sadn sa kala i tamok o mama, na roo bo i na itibgay niyan. Na oman o miyatay i tamok na roo bo i na. Na golaola oto o mama, iniblag iyan, so iniblag iyan, ano mitag, na kiyamona niyan. Mapipiya pn a ginawa sa kiyapakablag iyan. Iyan mapakatototol a kaw. Ay, di ba siya na siya? Na andi i kokomentan, sii ko di tano pagariyan. Aya pagariyan tano na so Qur'an. So katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ba? Na aya kakolawla ini na amay ka mapagariyan tano so agama tano a agama Islam. Amay ka kasabotan tano. Ka taman sa di tano kasabotan, na makikipang so kapphagagama, na makikipang so kinggolalan on. Na opama ka koti na, ikoti ka niyo ka koti na, tartib, apiya di, kababa sa kon oras. Lagid nga man a manga ulama iyan na tanto iran o pananamaran na kapagagama sii sa giyangkaya pagsa. Na kagiya tartib a kasabotan on, na tartib a kapphagagama, maana niyan, na tabiya ka na. Giya, aya maana niyan na mababtad tano. Giyanan i ikadowa. Aya maana niyan na sipat a masisipat a giyangkaya inaloy tano a firqah. Ikatlo, na giyangkaya kon a lontokan a pmaapas o Allah subhanahu wa ta'ala, aya maana a lontokan a pmaapas o Allah, sii sa giyangkoto a kiyaaloy on sii sa hadith, a kapmbogay a giyangkaya pagtaw a kapmbidabida sa lontokan, ka ipraot sa 73 ka lontokan, Igira ko na di, malo tano pagkawan. So 72 na palaya pkasold sa naraka, ino ka bo so isa ka lontokan. Antonaa i maana a giyangkoto a 72 ka lontokan na phoon ko naraka? Na giyangkoto a isa ka lontokan na aya bo pkasold sa sorga. 77 ka lontokan na kisindot ko naraka. Odi na pkasold bo. Na isa ka lontokan na odi na pkasold ko sorga. Giyangkoto i maana niyan. Aya maana niyan na sii tano a manga Muslim, paparatiyayaan tano so Allah. Giyangkaya Mranaw na mapaparatiyaya, na sii sa on so papa iyan, na so odi iyan. Di na paparatiyayaan tano so Allah. Na kagiya aya pitharo a paparatiyayaan so Allah, amanu wa amilus salihat. Miyaratiyaya na minggalbk sa mapiya. Na so Mranaw na di. Miyaratiyaya a paparatiyayaan so Allah, a paparatiyayaan a mabaya ino. Na ino a giya di nggolawla sa dosa a mala di so Allah. Na ino a pona ko a kompasi a makakapitala ko na ino ka ko mala di so Allah. Aya muskila na ino ramotan. Aya so. Iya, kita. Ikatlo, na siran kon a lompokan na aya sipat iran na da dn a pkaonaan iran ko katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ago so Qur'an. Amay ka makandoday a ba so katharo, na aya pkhimbaloy, aya maana niyan na pandi. Na so katharo o Allah ago so katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giya i kapapasang o Qur'an. Amay ka tano, anda i aya maana niyan na di makasabot sa di makasabot. dosn ka. Gogoni ka pphakay pn a miyas ka so na pilay, ino kiyadosn ka, na maana sa siya ba to. Na o pilay, aya maana niyan na piyapiya na aso. Na ipamamangni iyan a skami na, di kami siya dn khapasadan sa ito, kami sa masa. Skami a sa kami, aya pnggolawlaan na aya, so mata di kami sa kami. Na tiyan so Qur'an. Anda i kapamangni so Qur'an ago so mata o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amay ka matoon na, ha? Aya pasal. Di, tharoon tano. Manga challenge a tharoon tano. A giya i kapakaapas tano, a kapapd tano sa giyangkaya lompokan a masasabat na makaponangan tano a kasaboti tano sii ko agama a minggolalan tano. Ikapat, na yuhyuna sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pgoyagn iran a giyangkoto a manga sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira a miyaaloy so sunnah, madakl i maana. Sunnah ai, wajib aya, giyangkoto i balayan sii ko kokoman. Sunnah aya a lalan o Nabi, giya i na bid'ah ini a minipagoman a di ron pd. Odi na di makapmaana sa mablang a sunnah, ka giyoto so inidoris o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pphagagama. Giya sunnah a di tano di tharoon a so Nabi sallallahu alaihi wasallam, khalqan wa khuluqan. So paparangayan iyan ago so kiyaadn on. So kon so Nabi na aya lawas iyan na pat a pasadi, manga ala i lawas. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya kiyaadn on o Allah subhanahu wa ta'ala na so di kaboso na di kna malambot na di kna paitobid. Kna ba miyakaporoporo na kna ba miyakaporoporo. Ka matron ka i kaporo. Na bobogn so bok iyan. Ka di pman orot na di pman mabobogn a tanto. Mala ko so pangasiyan ago mala i pamayabas. Giyanan, aya maana niyan na so kiyaadn on o Allah, sunnah, oto sa sunnah a kailangan a mapngtg, ino oto mapngtg. Na giyanan i Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa dn sa taw a tadinpn ako niyan, na sa dn a ako niyan. Ka kagiya so Iblis na di makaslin sa botala. Anda man i kataya o Nabi so Nabi. Odi ngka makadog a giyangkoto aya maana niyan na kiyaadn on o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kon a kalakad iyan na manga botol i kalakad, manga botol i aya maana niyan na kalalakaw. A pgisisibsib sa doniya i kanggogaan a kagiya maporo. Siran a lompokan na pgoyagn iran so manga sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko okit-okit, sii ko manga simba, sii ko paparangayan, sii ko panarima, sii ko kokoman. Giyanan i btad a giyangkoto a manga taw a aya maana niyan, ino oto, aya inibtad iran a at-ta'ifah al-mansura, lompokan a matatago kiran so tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam a adn dn a maadn sii ko pagtawag na lompokan a di kiran matatago siran o bnar a di kiran pkaran a giyangkoto a pangalan. Odi na kapokaroon kiran ko salakaw a lompokan taman sa makatalingoma a giyangkoto a kabaya o Allah. Na ino iran oto maolaola, apiya siran rarastaa, apiya siran di pamoliyasi, ka pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na bada al-Islamu ghariba. Miyanagikoon so agama sa mananangga. Na bo makapmbalingan a manananggap man sii ko manga taw. Ngayon manananggap. Na ito i kami sa pula, sa lalayo na pula lagi, na ito ka tuwi kawi. Adi ka tuwi kawi, na aya pemakan lagi, na aya manga sawa. Ino aya pemakan lagi, na aya manga sawa. Na mito tano na sawa, na ito sa Na so namba on, na lagid o miyakapantag sa kapaw a pimboboto ko manga lolot ka anda i adat on. Na miyapasad ko kiyawin a tlo kataw na kiyawin so isa. Na ngolawla ka ko na imanto na gawii tano. Kawin angka so isa ka na da, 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 da. Agi oto i sa hadith, oto i sa manga sahaba. Kawin iran a giyoto a warisan iran. A kawin iran a adn a walima, adn a ano. Na ngolawla tano na kawin angka iran a ba kami a ginay, ba kami a lawla, di sisa sa Tuhan, ino i pili ko kami. Di ba manga. Ino i pakapopo niyan na. Ya Allah, sa manga, la ilaha illallah. Sabap ko niyan sa siko. Allah. Mimbaloy so agama tano sa mananangga, mananangga kitano na mananangga so manga walay tano. Imanto na o miyaroon ka so bakla. Aya pakaasal a riyaw taken, aya miyakabalik ka sa tinggi a manga bokid, a so ina akn a bai na pagoodan sa ig, a giyoto a pagoodan a giyoto a manga bai. Imanto na miyada. Katharo ko sii so di mbakbakla a wata ka na mababaya ka dn. Na, mababaya. Ka makala na di ka tndo ba mama o babay. Di mambo na tombo, tombo na di ka katalo babay tombo. Allahu Akbar, walillahil hamd. Na di sa kalimanto a so agama na adn a kabnar, na skaniyan a manga bakla na mababaya na kabnar, ino kami. Na go paya paya, na go paya paya, na go paya paya. Na di, ito na, na di, aya maana niyan na agama tano a mananangga rktano. Akal di ka sasabotan. Di ron ka saboti. Na andamanaya i maana niyan na kapeped tano sa giyangkaya lompokan a tobangan o Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka sktano na di tano sii kasasabotan, ka riridoon tano. Ha? Riridoon tano a kadadapoan tano mismo, na di tano katawan na aya maana niyan na mariridoon tano. Giya. Giya i aya maana niyan, manga lompokan a pkaapas na pd sa sipat iran na da dn a ba iran ipmangkol a katharo a sakataw bo. Inonta so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kagiya so kalangowan a manosiya na miyakatokr on a giyangkoto a ribat. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya bo iyan di matharo na wahi a pd sii ko Allah. Wahi a pd sii ko Allah. Na giyangkaya ipamamangkol ka igira, tabi sa manga sapol. Ipamamangkol iyan a ino i wahi pd sii ko manga wata a pamangkol iyan. O ba kano bnar a kawid iran i manga ka naas ai. Ba, naas. Na tig a ba da dalil anan sa Qur'an a katharo o Allah, katharo o Nabi, tig iyan a da, ha? Ogaid na pamangkol iyan, ya. Ya, piyatan. Anda i pamangkol tano? Tabi sa manga sapol. Agi miyamranaw na aya dn i pkharokoroko a amal iyan. Ipkharokoroko a amal iyan. Na si Firaun na adn a bangnsa niyan a Bisaya. Na si Firaun na adn a bangnsa niyan a Balbal. Na si Firaun na adn a bangnsa niyan a Malaya. Na sakn na da a ba kami a bangnsa a Balbal. Odi na giya pangni tano a manga, aya maana a manga maana oto na so Allah na go di maontol ko kokoman iyan, katii mbaloy ako niyan a Balbal. Na mapiya so tig iyan. Mbaloy ako niyan a di manoso. Sa aya maana niyan na manga rsi a sogoan o Allah so kaplito. Na kokoman iyan. Giya. Pd anan sa aya maana niyan na inaloy ko, aya maana niyan na, giya, sa giya, kita ma, sa giya. Pd sa sipat a giyangkaya manga lompokan a miyakapas na pagaadatan iran so katharo o manga mujtahidin. Patay man. A so kapagaadatan iran on, oway na pagondod siran sii ko katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i ibarat iyan? Ibarat iyan, sa fiqh, kita na ibarat. So Imam Abu Hanifa, aya katharo iyan na so abdas, wasila. Okit anan sii ko simba. Ogaid na di pmbtowan sa kasimba a lilito. So tlo, aya maana niyan na imam na tlo na di niyan na simba. Imam Abu Hanifa, kagiya kagiya simba na apiya na di niyan. Kagiya wasila, okit. Na palaya oto, aya maana niyan na mapolay i isa sii ko agama. Pimbiyaw iran so manga kokoman, ino siran kiyatodog sa imam, sabap sa lantasan siran i pamikiran, na mimbaloy a pagkonotan siran, na makambinda so pamikiran iran a aya konotan na so manga liro o katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa, di ngka mapolay ito. So Abu Hanifa sii sa giyangkoto a pitharo iyan. Makapantag, tabiya kano sa makasapolo a manga bai. Na lalayon pngaloy, makapantag sii ko so dato, kasogoan iyan sii ko darodopa iyan, pakamatag sii ko abdas, odi. Sii ko pat a madhab, aya kambinda so pamikiran iyan. So Imam Shafi'i, aya katharo iyan na pakamatag. So dato, pakaptan iyan, so darodopa iyan, na obatal a giyangkoto a abdas iyan. So salakaw, aya maana niyan a madhab. So Imam Malik, aya katharo iyan na amay ka kapaganman sa salakaw i maana. Tabiya kano makasapolo. Gdi, katawan sa gdi, a miyaadn sii sa giyangkoto a mbala, mulamasa. Aya kandod a giyangkoto a kobal sa aya maana niyan, aya maana niyan. Roo niyan, aya maana niyan, obatal so abdas. Imam Abu Hanifa na tig iyan a di, giyanan a sa aya maana niyan na makandod a aya maana niyan sii ko Qur'an na miyakaprograman. Na miyakambidabida giyangkoto a pamikiran iran. Na aya kokowan na so marani a pnggolawla o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Nabi ko makadn sa masjid a di maka-i'tikaf, igira pmbisita o isa ko manga darodopa iyan na garkan iyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, so sala, miyakabdas, so di sa masjid, garkan iyan, isa ko manga darodopa iyan. Siran ko makapagilatan o, na kna ba on pkabatal. Ogaid tano sa lobak, tabiya kano sa makasapolo. Giyangkoto a rkon o Imam Malik a tig iyan a amay ka kapadanman sa gdi. Na sii sa giyangkoto a di kapakambalabala o pamikiran, na so siran oto a lompokan a miyakapas, na da dn a aya maana niyan na ba iran pmaawid sii ko manga katharo, ogaid na tharo iran a giya i marani a sabot on sii ko katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So siran oto a lompokan a sasabotn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya btad iran, aya parangay iran, sogo sa mapiya, sopar sa marata. Sogo sa mapiya, ko okit a mapiya. Apiya man sogo ka sa mapiya na go di sii ko okit a mapiya. Na ago di man. Sa sogo ka mambo sa, sopar ka mambo sa marata, na kna ba sii ko okit a marata. Ago pn sii ko okit a marata, na kna ba ago. Skano na ba kano pmbay sa giyangkaya inadn o mataw a bago a kasino. Bago a diskoan, na piyagdatan a giyangkoto a kasino a diskoan. Kiyatokawan o bago a kasino a diskoan. A ba nga dn miyanon, miyanon. Na bago iyan, di na kasapa. Kapiya nga kapiya nga sopa. Adn a aya maana niyan na manga intindihan. Darajat. Amay ka pgoda akn ka wata akn a pkoon ko, a di akn iyan mratiya, a di akn katan sa kano ko. Ashhadu an la ilaha illallah. Amay ka pgoda sa kaon, pgoda sa kaon, kala ko lagi. Amay ka pgoda, ana sa kaon, sa kaon, ana sa kaon. Pgoda sa kaon, ana, o. Kikatero o Nabi, kikatero o, aya maana niyan na Allah subhanahu wa ta'ala. Di tano makapamilito, kagiya kapolo ba igira na, pagaway sa maana niyan na, kapapolo. Na o di gagaga, na angiyas ka on, aya maana niyan na, ikangingingiri ka, a pagaway ro aya maana niyan na. Wa dhalika ad'aful iman, a giyangkoto i miyakalobalobay a paratiyaya. Btad anan a kolompokan a miyamakaapas. Ka amay-amay na aya minitotog kiran na manga onggang, manga totolek, ka skami i totolek di. Ako na totolek. Ka so Adam na gowani a mada ko sorga na kna ba tiyolek a sabap sii ko galbk iyan. Na sabap sii ko galbk mambo na pkisabda so taw sii ko galbk iyan sa kna ba oto initolek. Ka kagiya so kabnar na pimbarang a kabnar. Adn a kabnar a am. Adn a kabnar o agama ago adn a private a kabnar a agama. So kabnar a aya maana niyan na palaya a kabnar na khapakay a madakl. So kabnar o agama na kailangan madakl, madakl. So pman so aya maana niyan na sa kailangan mambo, kna di ko pmangkadi. A giyangkoto i aya maana niyan na mambo patay o agama. Ito ba? Sii ko sogo sa mapiya ko okit a mapiya na simba sa marata ko mapiya ko okit. Na giyangkoto i igira na di pn di kasold so aya maana niyan na inipamagoman ko agama a giyangkoto pd ko okit a mapiya. A kasabotan daan so agama na transfer a di na di pd. Kna ba aya miyasowa na aya bo a paganay a miyatolek na so di ron pd na di pn kasaboti so agama. Kaya na sii ko kita, mapiya aya maana niyan na kasaboti. Allahu a'lam. Pamangninta, aya, pamangninta sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya maana niyan na liwanag iyan a manga poso tano, sii ko di tano di aya maana niyan na mapamagosay. Giyangkaya lompokan a pphmakaapas, aya sii kiran a miyakalala so kambiyag on o kapakaisaisa ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, sii ko manga simba, sii ko kalangowan a sakro a bintang a sowaan o manosiya. Na go nggarobatan iyan, na pnggirobaan iyan so kalangowan a galbk a pgisakoto ron so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka kagiya so kalangowan a pzowaan, go poon di kay MPD, di on mapakaisaisa so Allah Subhanahu wa Ta'ala, makaprarason a giyangkoto a kapanakoto, na go giyangkoto aya maana niyan na kapakaisaisa ko Allah na di baloy na. Opama ka warna na mababaloy a bortikan, mababaloy a karangkalit, na go poon mababaloy a karangkalit, na di magagaw so mapoti na go so maitm on. Na margn makaapas. Kailangan na mapakaisaisa so Allah Subhanahu wa Ta'ala, madakl a giyangkoto aya maana niyan na manga shirkiyat a ipphanakoto, a aya maana niyan na salakaw a galbk. A giyangkoto a manga galbk o miyangaona a ptharoon sa paamok, ha? Kabira sa masa ko. Miyakaplalakaw si mister iyan i pagiyop ko solo, a aya maana niyan na para di ko katero, para muli na. Na pn a di ngka naman so paamok, na paamok, rano. Rano na tnggaw. Na giyoto na manga shirkiyat. So siran a lompokan a miyakaapas, pamangnin tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala a mapd tano ron. Na aya miyakalala a galbk iran na so kikokoman sii ko kabaya o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sii sa giyangkaya ptharo sa page 83, Muslim law, sii sa giyangkaya Pilipinas. So miyakabatiya on. Inibtad sii ko wata, wata sa kawing, wata sa di kawing, khapakay a makapangwaris. Wata o mama, magiza o ina iyan na Muslim sa di Muslim, sa mag-Islam sa di so wata iyan na makapangwaris pn. Na giyanan i inaloy tano, na giyanan mapd sii ko agama. Ka anda i kapakambida sa agama o dowa, sii miyangawaris ago sii Antawaa ka so agama Islam, antawaa ka so agama tano a agama Islam, na sii miyaroon ko, miyaroon ko taritig a giyangkoto a bid'ah ka. Problema tano a miyakalala. Sa giyangkaya maana niyan na kapaginegtan. Na giya i pnamanamaran tano a mapd tano sa giyangkaya maana niyan na piyamagosay tano a lompokan, siyaw a sipat a miyaaloy tano saya, pamangnin tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala a aya maana niyan na adn a pagatan a gona sii ko pkhaneg tano, rakhs,